Wo siehst du, wenn mer in Deckung bleiben und schleichen? Mir müssen irgendwo in e Haus rein, wo es wirklich nur einen Eingang hat. Und dann können mer ja warten, bis alle reinlaufen. Und einen nach dem anderen abknallen. Aber so leicht, glaub ich, wird's wohl nicht werden. Mir brauchen einen Panzer oder irgendwas, dann rollen mer da durch. Was ist denn da? So, jetzt haben wir zumindest Medikit. Dafür haben wir jetzt auch einen Haufen Söldner da draußen. Hast du das gehört? Zwei weniger. So, wir stellen uns da her. Du! Was ist denn hier los? Du da in dem Hemd? Lad noch. Da drin rennt einer rum. Der liegt. Ich hör Schritte. Hä? War da einer? Stehen bleiben! Tatsächlich. Oh, die Musik macht aber auch narrisch. Da ist er! Ach, am besten, ganz gut. Nimm das! Moment einmal. Der ist weg. Was war denn das? Es ist schon unglaublich, wie die treffen. So, wie können wir denn Granaten auswählen? Ach, wir haben gar keine normalen Granaten. Was? Ach so, Medikit. So, jetzt haben wir normale Granaten. So, wir suchen immer noch das Nachtsichtgerät. Jetzt steht aber da oben nicht noch der MG-Schütze, oder? Nicht. Ach, da erinnert. Sie müssen der Straße durch den Dschungel folgen. Ich habe sie auf Ihrem GPS markiert. Sie können sie also nicht verfehlen. Seien Sie vorsichtig. Wegen des Trigen-Ausbruchs sind viele Wachen unterwegs. Ja, jetzt haben wir ein Nachtsichtgerät. Und was machen wir mit denen? Ja, war vielleicht nicht die beste Lösung. Hast du ihn wenigstens erwischt? Ja. Zumindest das. Irgendeiner sieht uns. Jetzt nimmer. So, wir müssen in die Richtung. Geht denn da eine Straße hinter? Die geht ja ganz in die verkehrte Richtung. Linke Seite. Nach rechts. Wer? Linke Flanke, vorwärts. Ach, die Trigene san ach schun widder unterwegs. Was war das? Is der do ummert? Wir haben ihn! Wir haben ihn? Wen denn? Macht dir das Spaß? Was treiben denn die do? Oh oh. Wir sollten in Deckung gehen, do hinten is so e Boot oder irgendwas. Wir kannten. Achso, do hammer noch en Schuss, den heben mer uns auf. Ach du Scheiße. Die scheiß Raketenwerfer. So, dafür hammer koan mehr. Un ach koa Muni mehr. Keine Bewegung. Wo steckt der Kerl? Dir werd ich den Hintern versohlen. Ach, wer is denn schun widder fast kaputt? Bleib wachsam. Ja, ich glaab, do lade mer gleich mol nei. Des is ja unfassbar, wie schnell des geht. Wer ist da? Ach, do is er, ne? Erledigt. Aber wir sollten net unbedingt do bleiben. Links ausbrechen. Rechte Seite. Un wir san schun widder fast kaputt. Wir brauchen ja alle paar Sekunden brauchen wir e Medikit. Ich glaab, des is der kleine Minuspunkt bei Far Cry. Oh, wir müssen außer. Im Wasser kenne mer nämlich net schießen. Wo is er denn? So, weg mit dem Typen. Un schnell mol in Deckung. Ach, do is e Scharfschütze. Oh, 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 oh. Un des war, glaab ich, Muni. Für Snipergewehr. So, Alter. Der is weg grad. Un do gehn mer gleich mol um un holen uns die Muni ach noch. Gut, jetzt hammer widder e paar Kugeln für die Sniper. So, dann gehn mer mol do hinten weiter. Denn wir müssen zum Dampfgenerator. Auto hammer widder ach koans, weil mer alle in die Luft gejagt ham. So, Gegner koane in Sicht. Fürs Erste. So, do hinten hammer zwo so Herrschaften. Pass auf, mache mer's vielleicht mit der Sniper. Nee, das glaube ich nicht. Der redet nie mit jemandem. Selbst wenn er es tun würde, würde er so. Oh, do san mehrere halt nur. Nur zwo. Oh, die treffen unglaublich durch alles durch. Wir gehen am besten hinter dem Baum in Deckung. Ja, verdammt. Und es san drei Stück noch. Geht klar. Wo san denn die? Ach, da hinten. Ja, macht den keiner Vierer, gell? Ach, die warten jetzt extra, bis wir kommen. Halt. So, dann hätten wir noch einen von den Söldner und dann, den können wir, glaub ich, so auch niedermachen. So. Da haben wir wieder einiges an Muni für die Sniper verschwendet. Am Westen. So, wir schauen mal so auf.